Қытайды Қытай сорып алып жатыр, қалдығы қазағына қалып жатыр. Нұрсұлтанда адам қылған Атырау ғой, қаласын әлі күнге салып жатыр. Әуелі Құдай сонан соң мұнайым бар, сол мұнай Алталашты бағып жатыр. Бұл күнде батыстағы батыр елдің қолқасын сасық ауа қалып жатыр. Балық біткен жағаға өлі шығып, халық біткен тал үсте талып жатыр. Кесір оның көзін көрген полигонның иісі мүңкіп қаланың жанында тұр. Шешілетін шаруа емес қылышпенен, өйтпесерлік кіші жүздің қанында тұр. Экология министрі көңіл бөліп, жағдайды жақсартсаңыз қолыңда тұр. Қалың туман ішінде қап кетпесін, қазағымды қорғаған қалыңда тұр. Ел болсаң үміттенген мәңгіліктен, адам қымбат байлық пен мал мүліктен. Атыраудың жайын ойла ағаларым, парламентте отырмай пангүліспен. Көп мұнай заводының фильтрі жоқ, сапалы салынбаған заңдылықпен. Мұнайдың қалдықтарын сыртқа төгіп, жақындауға жан түгіл мал бүріппен. Әрбір завод мың талдап көше тексін, осыны енгізсекен заңды күшпен. Атыраудың ауасын тазартайық, қайырымды іш жасап жан жібіткен. Атырауды жүрекке теңер едім, жүрегімді кет алмаймын қалдырып мен. Қазағым жүрегіңді сақтап қалшы, мұнайымен бойыңа қалшы.